Chapter 339, Trouble in the Fields. บทที่339ปัญหาในสนาม I was enjoying a leisurely breakfast and lazing around comfortably when sounds of hurried feet across the floor alerted me. ฉันกำลังรสอร่อยกับอาหารเช้าแบบสบายๆและนอนเล่นสบายๆเมื่อเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบบนพื้นดังขึ้น I looked up to see Albin running over, looking very excited. ฉันมองขึ้นไปเห็นอันปินวิ่งมาดูตื่นเต้นมาก Emukuda-san. และเราอาจมีสาย Trouble. We have trouble. The ปัญหา fields. เรา Th มี the ปัญหา fields. ทุ่งนา The th ส fields. นาม I frowned. ทุ่งนา ฉันขมวดคิ้ว Oh, you mean the vegetable garden? หมายถึงสวนผักเหรอ Yes, the F field. The field. ใช่สนาม F สนาม Okay, just what is going on? ตกลงเกิดอะไรขึ้น Also, even though our vegetable is not that big, it could still be considered a field if one stretches their imagination. นอกจากนี้แม้ว่าผักของเราจะไม่ใหญ่นักแต่ก็ยังสามารถถูกมองว่าเป็นทุ่งได้หากมีจินตนาการที่กว้างไกลออกไป I supposed it's probably a precious field to Farmer Albin. ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นฟีดนั่นที่มีค่าสำหรับอัลบั้ม Let's roll with that first. เรามาม้วนกันก่อน Is there something wrong with the field? มีอะไรผิดปกติกับสนามหรือไม่ Albin nodded many times at that, อันบินพยักหน้าหลายครั้ง but offered up no explanations. แต่ไม่มีคำอธิบายใด I supposed I should go take a look. ๆฉันว่าฉันควรไปดู I'm pretty sure there was nothing to worry about, so I went outside without my familiars to check out the situation. ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าไม่มีอะไรต้องกังวลดังนั้นฉันจึงออกไปข้างนอกโดยไม่มีคนรู้จักเพื่อตรวจดูสถานการณ์ Indeed, Albin led me to the field situated next to the servants' quarters. ที่จริงแมวินพาฉันไปที่ทุ่งนาซึ่งอยู่ติดกับที่พักคนรับใช้ Nearly everyone was standing around it except for Albin, who had left to call me over. เกือบทุกคนยืนอยู่รอแบบว่ายกเว้นแมวินที่ออกไปเพื่อเรียกฉันไป My guards looked surprised, but no one had weapons in their hands, so I guess whatever trouble it was not particularly dangerous. ยามของฉันดูประหลาดใจแต่ไม่มีใครมีอาวุธอยู่ในมือดังนั้นฉันเดาว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ไม่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง My anxiety decreased and I walked quickly over. ความกังวลของฉันลดลงและฉันก็เดินไปอย่างรวดเร็ว What happened? เกิดอะไรขึ้น The people nearest to me moved away, giving me a clear sight of the field. คนที่อยู่ใกล้ฉันที่สุดถอยห่างทำให้ฉันมองเห็นสนามได้ชัดเจน Wait, what's that? What's going on? เดี๋ยวก่อนนั่นอะไรนะเกิดอะไรขึ้น I rubbed my eyes and stared again. ฉันขยี้ตาแล้วต้องมองอีกครั้ง The seeds that we had sown yesterday had all sprouted. เมล็ดพืชที่เราหว่านเมื่อวานงอกหมดแล้ว In fact, they had more than sprouted, the plants had all grown up, especially the vines, and a lot of them were sporting flower buds. ในความเป็นจริงพวกมันมีมากกว่าที่แตกหน่อต้นไม้เติบโตเต็มที่โดยเฉพาะทวารและส่วนใหญ่กำลังผลิออกตูม Hey Albin, is it normal for plants to grow at this rate? อัลบั้มเป็นเรื่องปกติหรือไม่ที่พืชจะเติบโตในอัตรานี้ And no, I've never heard of such a thing before. และฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน Then, was it the power of otherworld seeds? ถ้าอย่างนั้นพลังของเมล็ดพันธุ์ต่างโลกล่ะ Even so,
isn't this too effective? ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ผลเกินไปเหรอ Although I had some expectations from other world plants, I never thought they would grow into mature plants literally overnight. แม้ว่าฉันจะมีความคาดหวังจากพืชโลกอื่น แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าพวกมันจะเติบโตเป็นพืชที่โตเต็มที่ในช่วงค่ำคืน Wait. Hold on a second. รอ Yesterday, in Rasa addition to Crew. seeds, I also bought something else, liquid fertilizer. เมื่อวานนอกจากเมล็ดพันธุ์แล้วยังซื้ออย่างอื่นด้วยคือปุ๋ยน้ำ Yes, we sprinkled liquid fertilizer onto the seeds after planting them. ใช้เราโรยปุ๋ยน้ำลงบนเมล็ดหลังจากปลูกแล้ว I quickly took the bottle out of my item box and looked at the ingredients list. ฉันรีบหยิบขวดออกจากกล่องไอทมของฉันและดูรายการส่วนผสม Then I looked at the instructions on the side and จากนั้นฉันก็ดูคำแนะนำที่ด้านข้างและ Gay. What is it? Gay. Asked Alban nervously. WHY คืออะไร อันปินถามอย่างประหม่า We may have gone overboard with the fertilizer. เราอาจลงน้ำไปกับปุ๋ย Oh. Yes, we're supposed to Oh. dilute 1 cup of fertilizer for every 10 liters of water, but we only diluted in 1 liter of water. ใช่เราควรจะเจือจางปุ๋ย1 ฝาต่อน้ำ10 ลิตร แต่เราเจือจางในน้ำ1 ลิตรเท่านั้น In fact, I vaguely remember putting 4 caps of fertilizer into a 4L watering can. อันที่จริงฉันจำได้ลางๆว่าใส่ปุ๋ย4 ฝาลงในบัวรดน้ำ4 ลิตร I looked at the densely packed field that was looking more and more like an overgrown weed jungle. ฉันมองไปที่ทุ่งที่รกทึบซึ่งดูเหมือนป่ารกมากขึ้นเรื่อย The seeds were not the only ones benefiting from the fertilizer, the weeds were really tall too. เมล็ดพืชไม่ได้เป็นเพียงเมล็ดเดียวที่ได้รับประโยชน์จากปุ๋ยวัชพืชก็สูงมากเช่นกัน We'll have to pull the weeds out to prevent them from sucking out the nutrition and choking my vines and vegetables. เราจะต้องดึงวัชพืชออกเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันดูดคุณค่าทางโภชนาการและสำลักทวารและผักของฉัน We'll have to transplant some of those fruit vines and vegetables that were growing too close together and เราจะต้องปลูกผลไม้ทวารนุ่นและผักบางส่วนที่ปลูกชิดกันเกินไปและ Big Brother Makuta. It's flowering, ที่ it's ใหญ่มาก flowering. ตากำลังออกดอกเลยกำลังออกดอกเลย Latte-chan swung my hand excitedly as she pointed at the growing buds. ลักกี้ชันเหวี่ยงมือของฉันอย่างตื่นเต้นขณะที่เธอชี้ไปที่ดอก I ตุ่ม blinked. ที่กำลังเติบโต Nope, they were still Chan literally Gabita. growing right before my eyes. ไม่พวกมันยังคงเติบโตอย่างแท้จริงต่อหน้าต่อตาฉัน Wait, what should I do? I have to pollinate them, เดี๋ยวก่อน right? ฉันควรทำอย่างไรดี ฉันต้องผสมเกสรให้พวกมันใช่ไหม I shook Alban. ฉันเขย่าอัลบั้ม Do we need to pollinate muskmelons and watermelons? เราจำเป็นต้องผสมเกสรชะมดและแตงโมหรือไม่ Polly. ใช่ Of course, Polly. he wouldn't know. Or if he did, he แน่นอนว่า probably เขาคงไม่ wouldn't use the รู้ word pollinate. หรือถ้ามีก็คงไม่ใช้คำว่าผสมเกสร Wait, where's my seed packet? เดี๋ยวก่อนซองเมล็ดพันธุ์ของฉันอยู่ไหน Wait, I don't have seed packets for muskmelons and watermelons. เดี๋ยวก่อนฉันไม่มีซองเมล็ดสำหรับแตงชะมดและแตงโม I managed to shake out all the seed packets I have and snatched one up. ฉันสลัดซองเมล็ดพืชทั้งหมดที่ฉันมีและคว้ามา1 ห่อ Cucumber. That's right, แตงกวาถูกต้องครับอยู่ cucumbers are in the gourd family just like muskmelon and watermelon. แตงกวาจัดอยู่ในตระกูลทองคำเช่นเดียวกับมัดเมลอนและแตงโม I quickly looked through the instructions on the packet for cucumber seeds as well as pumpkin seeds and, well, the general census was that it's better to pollinate if I want better fruits.
ฉันรีบดูคำแนะนำบนซองสำหรับเมล็ดแตงกวาและเมล็ดฟักทองและการสำรวจสำรวจโลกประชากรทั่วไปก็คือการผสมเกสรจะดีกว่าถ้าฉันต้องการผลไม้ที่ดีกว่า Also, considering how fast the flower bud was maturing, natural pollinators probably won't be able to keep up. นอกจากนี้เมื่อพิจารณาว่าดอกตูมโตเร็วแค่ไหนแมลงผสมเกสรตามธรรมชาติอาจไม่สามารถเติบโตได้ทัน Right, I said, as I opened up, Net Super, and tapped the tab for stationaries and bought a box of soft-tipped brushes. ใช่ฉันพูดในขณะที่ฉันเปิดเน็ตซูเปอร์และแต่แถบสำหรับเครื่องเขียนและซื้อกล่องแปรงปลายแหลม Here's what we're going to do. นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะทำ What are these for, Makuta-san? Albin was studying the มาคุ brush สั่ง in ทั้ง his สี่ hand นี้มีอะไร curiously. บ้างแอลวินกำลังศึกษาผู้กันในมืออย่างอยากรู้อยากเห็น We're going to pollinate the flowers. เราจะผสมเกสรดอกไม้ It will result in bigger and better fruits, I said simply. ย่อมให้ผลใหญ่และดีฉันพูดง่าย No need to burden them with explanations about cucurbitaceae plants or the sexual reproduction of flowers, etc. ๆไม่จำเป็นต้องอธิบายเกี่ยวกับพืชยูเคอร์เทซีหรือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของดอกไม้และอื่น Anyway, take the brush and touch the yellow part here. ๆยังไงก็เอาผู้กันแต่ตรงส่วนที่เป็นสีเหลืองนะคะ I stroked the tip of the brush against the anther to gather the yellow pollen. ฉันลูบปลายแปรงไปที่แอลเรนูเพื่อรวบรวมเกสรสีเหลือง Transfer the yellow stuff to the middle bit here. โอนสิ่งที่เป็นสีเหลืองไปที่ตรงกลางที่นี่ I touched the pollen to the stigma in the center of the flower. ฉันแตะเกสรไปที่ปานกลางดอก And that's it. และนั่นแหละ Well, it's best to touch the brush to different flowers from the same type of plant and cross-pollinate for the best result. ทางที่ดีควรแตะแปรงไปที่ดอกไม้ต่างชนิดกันจากพืชชนิดเดียวกันและผสมเกสรข้ามเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี Never ที่สุด heard of this method, but I guess there's no harm trying, said Albin. ไม่เคยได้ยินวิธีนี้มาก่อนแต่ฉันคิดว่าไม่มีอันตรายอะไรที่จะลองใช้อัลบั้มดังกล่าว Right, just give it a try. ได้เลยลองทำดู Anyway, all the gardeners please focus on pollinating the flowers today. ยังไงก็ขอให้ชาวสวนทุกท่านตั้งใจผสมกอดอกไม้กันนะครับวันนี้ Since the flowers bloom so quickly, it's better to give them a little help. เนื่องจากดอกไม้บานเร็วมากจึงควรให้ความช่วยเหลือเล็กน้อย Latte's arm shot up and she bounced in place for attention. รักแขนของเขายกขึ้นและเธอก็กระโดดเพื่อเรียกร้องความสนใจ Yes, Latte-chan. Brother Makuta, Rapi-chan. Latte wants to work in the field too. พี่มากุต้าลาเต้อยากทำงานภาคสนามด้วย Teresa frowned at her daughter, this child. เทเรซาขมวดคิ้ว Ho ของลูก ho, สาว you เด็ want ก to คน do นี้ field work. Then, you must make sure to Ho ho, listen to your kun father's tongkarang maghanap ng instruction, babae. okay? ถ้าอย่างนั้นเธอต้องเชื่อฟังคำสั่งของพ่อเธอตกลงไหม Okay. Well, Latte wasn't really Toklo. registered as a worker, so it's fine if she does field work today. ลาเต้ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นคนงานจริงๆดังนั้นก็ไม่เป็นไรถ้าวันนี้เธอทำงานภาคสนาม Once that was decided, everyone scattered to their own jobs. เมื่อตัดสินใจได้ทุกคนก็แยกย้ายไปทำงานของตัวเอง The ladies to their work in the main building while the guards went off to their posts. พวกผู้หญิงไปทำงานในอาคารหลักในขณะที่ทหารออกไปประจำที่ I continued to pollinate the flowers with the gardeners for a while. ฉันยังคงผสมเกสรดอกไม้กับชาวสวนอยู่พักหนึ่ง Answering their questions the best I could. ตอบคำถามของพวกเขาให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ I wonder if this works with fruit trees too. ฉันสงสัยว่าสิ่งนี้ใช้ได้กับไม้ผลด้วยหรือไม่ Mused Tony as he pollinated a watermelon flower. ใช้โทนี่ผสมเกสรดอกแตงโม Well, I should think so, I said. ฉันควรจะคิดอย่างนั้นฉันพูด
Normally this job is done by bees, butterflies, or the wind. โดยปกติงานนี้พึ่งผีเสื้อหรือลม We're giving these flowers a bit of help since they bloom and wither too quickly for the bees to come. เรากำลังช่วยดอกไม้เหล่านี้เล็กน้อยเนื่องจากพวกมันบานและเหี่ยวเฉาเกินกว่าที่พึ่งจะมา Ah. So that's why my harvest was so much better when we got ourselves a beehive. นั่นเป็นเหตุผลที่การเก็บเกี่ยวของฉันดีขึ้นมากเมื่อเรามีรังผึ้ง Oh, you've kept bees too. I asked, very interested in this topic. ฉันถามอย่างสนใจในหัวข้อนี้ Not very well, they all flew away a year later. ไม่ค่อยดีพวกเขาทั้งหมดบินจากไปในอีก1 ปีต่อมา That's too bad. มันแย่เกิน Brother ไป Makuta, this one is starting to bloom. พี่โมโคดะต้นนี้เริ่มบานแล้ว Good job Latte, make sure to keep a sharp eye on those flowers. Okay. ทำได้ดีมากล่ะเต้อย่าลืมจับตาดูดอกไม้เหล่านั้นให้ดีตกลง While Latte-chan stared earnestly at a patch of pumpkin buds, I left the gardeners to finish the job and made my way back to the living room. ขณะที่คู่ควรจันจ้องตาฟักทองเป็นหย่อมๆอย่างเป็นตายฉันก็ปล่อยให้คนทำสวนทำงานให้เสร็จและเดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่น Fair looked up the moment I came back. Well, what was it? พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองเมื่อฉันกลับมาดีมันคือ The อะไร seeds we sowed yesterday unexpectedly bloomed, I said. เมล็ดพืชที่เราขายเมื่อวานนี้บานโดยไม่คาดคิดฉันพูด The plants matured literally overnight. พืชเติบโตเต็มที่ในช่วงค่ำคืน So, what's wrong with that? ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนั้น There's nothing wrong, we're just surprised. And ไม่มีอะไรผิดปกติเราแค่แปลกใจและ I would have answered him if not for the huge yawn that took over his face. ฉันจะตอบเขาถ้าไม่ใช่เพราะหาวขนาดใหญ่ที่ใบหน้าของเขา That you're not at all interested in the plants, are you? ว่าคุณไม่ได้สนใจพืชเลยใช่ไหม Not at all. แทบไม่ได้เลย Hey, then why did you ask? อ้าวแล้วถามทำไม If they happen to grow into sentient monster plants, หากพวกมันเติบโตเป็นพืชสัตว์ประหลาดที่มีความรู้สึก I could go squish them. Anyway, ฉันสามารถไปบีบพวกเขาได้ aren't we supposed to go hunting today? ยังไงซะวันนี้เราควรจะไปล่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ That's right, I did promise. และถูกต้องฉันสัญญา However, I wanted to drop by the Adventurers Guild, maybe visit Lambert's. อย่างไรก็ตามฉันต้องการและที่กีฬานักผจญภัยอาจจะไปเยี่ยมแลมเบิร์ต Oi, you had better not think about stopping me from hunting again. พ่อหนุ่มคุณไม่ควรคิดจะหยุดฉันจากการล่าอีกต่อไป Ugh. Fur's gaze was a little sharp today. ของสิ่งแรกที่จ้องมองคือฉลามตัวน้อยในวันนี้ Of course not. ไม่แน่นอน I just have to stop by Lambert's and the Adventurers Guild. ฉันต้องหยุดที่แลมเบิร์ตและสมาคมนักผจญภัย You don't need to take all day for that. คุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลาทั้งวันเพื่อสิ่งนั้น Well, I certainly don't need to. Although I would แน่ certainly นอน like ว่าฉัน to. ไม่จำเป็นต้องทำแม้ว่าฉันจะต้องการอย่างแน่นอน What an indecisive creature. ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เด็ดขาด Just get the job done and we can go hunting. เสร็จงานแล้วเราไปล่าสัตว์กัน Oi, Dora, Sway, let's go. Well, I guess today's itinerary has been decided. Yahoo! ฉันเดาว่ากำหนดการเดินทางของวันนี้ได้รับการตัดสินใจแล้ว Let's Yahoo! go. Wait, ไปกัน I เถิ have ด to pick up something from the basement first. รอฉันต้องหยิบบางอย่างจากชั้นใต้ดินก่อน Slow. Do your thing quickly. ช้า Yeah. คุณคิดอย่างรวดเร็ว ใช่ I went to the basement and picked up the shampoo, soap, divine medicine hair restorer etc. and stuffed the lot into my item box.
ฉันไปที่ชั้นใต้ดินและหยิบแชมพูยาวิเศษยาปลูกผมและอื่นๆและยัดของลงในกล่องไอเทมของฉัน I found Fair and the rest of my familiars were waiting impatiently for me back in the living room. ฉันพบความยุติธรรมในส่วนที่เหลือของคนที่คุ้นเคยกำลังรอฉันอย่างกระวนกระวายใจในห้องนั่งเล่น All right, get on. Time to go. เอาละไปเวลาที่จะไป Pressed by Fair, I had no choice but to get on and we sped off towards Lambert's. ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขึ้นและเราเร่งความเร็วไปที่แลมเบิร์ต Fair, I would never use the word squish. ยุติธรรมฉันจะไม่ใช้คำว่า squid Chapter 340, Delivering the Divine Medicine. บทที่340ส่งมอบโอสถศักดิ์สิทธิ์ When I arrived at Lambert's, there were very few customers as it was still quite early. เมื่อฉันมาถึงร้านแลมเบิร์ตมีลูกค้าน้อยมากเนื่องจากยังค่อนข้างเช้าอยู่ I asked an employee to call Lambert-san to meet with me. ฉันขอให้พนักงานโทรหาแลมเบิร์ตแซนเพื่อพบกับฉัน Good morning, Makuta-san. สวัสดีตอนเช้ามากิตาซาน Good morning. I'm here to deliver the goods. สวัสดีตอนเช้า ฉันมาที่นี่เพื่อส่งของ Ooh, that's wonderful. This way, please. โอ้มันวิเศษมาก ทั้งนี้ Lambert-san led me to the back room as usual. แลมเบิร์ตแซนพาฉันไปที่ห้องด้านหลังตามปกติ When the door closed, I took out the wooden crates of shampoo and divine medicine. เมื่อประตูปิดลงฉันหยิบลังไม้ใส่แชมพูและยาศักดิ์สิทธิ์ออกมา Hair power tonic from the item box. ยาชูกำลังของเธอจากกล่องไอเทม There are 200 sets of shampoo and hair tonic here, I said, including the gift for the count. แชมพูและแฮร์โทนิกที่นี้มีตั้ง200ชุดรวมของขวัญสำหรับขบวนด้วย As expected, it's a good idea to sell the shampoo and tonic as a set, said Lambert-san. ตามที่คาดไว้เป็นความคิดที่ดีที่จะขายแชมพูและโทนิกเป็นชุดแลมเบิร์ตแซมกล่าว I was about to call on you tomorrow. ฉันกำลังจะโทรหาคุณพรุ่งนี้ To be honest, I received a little, a reminder from the count. พูดตามตรงฉันได้รับการเตือนเล็กน้อยจากการนับ Oh. I believe I could guess where this was โอ้ going. ฉันเชื่อว่าฉันเดาได้ Yes, looks like the count's appearance made a great impact among the aristocracy. ใช่ดูเหมือนว่ารูปลักษณ์ของขบวนสร้างผลกระทบอย่างมากในหมู่คุณนาง Apparently, he had been bombarded by questions from many of his, acquaintances. เห็นได้ชัดว่าเขาถูกกระหน่ำด้วยคำถามมากมายจากเขา ราชินี Is that so? นั่นคือทั้งหมด Well, I've been urged to deliver a batch to the royal capital as soon as possible. ฉันได้รับคำสั่งให้ส่งชุดไปที่เมืองหลวงโดยเร็วที่สุด Looks like it's a little difficult for him to seal deals without the actual goods in hand. ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากเล็กน้อยสำหรับเขาในการปิดดีลโดยที่ไม่มีสินค้าจริงอยู่ในมือ Haha. The world of the rich and aristocratic sounds scary. โลกของคนรวยและคนรวย So, you'll be leaving town soon. ดังนั้นคุณจะออกจากเมืองเร็วๆ นี้ In a few days, said Lambert-san as he carefully placed the tonic back into the crate. ไม่กี่วันแลมเบิร์ตแซนพูดขณะที่เขาวางยาชูกำลังกลับเข้าไปในลังอย่างระมัดระวัง I looked a little nervously at the crates of expensive things and finally said, Are you sure people would buy the hair restorer at 50 gold?
ฉันมองกล่องข้าวของราคาแพงอย่างประมาทเล็กน้อยและในที่สุดก็พูดว่าโกรธคุณแน่ใจหรือว่า Isn't that too คนจะซื้อ expensive? น้ำยาปลูกผมในราคา50 โกล Oh yes, so long as there are people who care about their hair, it will sell, he said confidently. โอ้ใช่ตราบใดที่ยังมีคนใส่ใจเรื่องเส้นผมมันก็ขายได้เขาพูดอย่างมั่นใจ Is that so? Personally, I would have to think many times before spending that much money on something as mundane as hair of all things. อย่างนั้นเหรอโดยส่วนตัวแล้วฉันจะต้องคิดหลายครั้งก่อนที่จะใช้เงินจำนวนมากไปกับบางสิ่งที่ธรรมดาเหมือนเส้นผมของทุกสิ่ง Think of it this way. ลองคิดดูตามนี้ Hair is more than just looks, it's about confidence and self-esteem too. ที่นี่เป็นมากกว่าแค่รูปลักษณ์แต่เป็นเรื่องของความมั่นใจและความนับถือตนเองด้วย For nobles who spend a lot of effort to maintain their image, 50 gold is a reasonable price to buy good personal image and confidence. สำหรับขุนนางที่ใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตน50 เหรียญทองเป็นราคาที่สมเหตุสมผลในการซื้อภาพลักษณ์และความมั่นใจส่วนตัวที่ดี I guess. I suppose I don't care about it since I don't have hair problems. Oh, speaking ฉั of นคิดว่า which, ฉันไม่มีปัญหา โอ้ is it possible for you to sell the restorer to one person without the count's introduction? เป็นไปได้ไหมที่คุณจะขายเครื่องฟื้นฟูให้กับบุคคล1 คนโดยไม่มีการแนะนำการนับ The guild master assisted me by trying out this product on himself first. GUILDMATER ช่วยฉันโดยลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้กับตัวเองก่อน Would it be alright to make an exception? จะเป็นการดีไหมที่จะยกเว้น Now that you mentioned it, the count did say something about this. ตอนนี้คุณพูดถึงมันแล้วขบวนก็พูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ Yes, do ask the guild master to come see me if he wishes to purchase the product. ใช่ขอให้กีฬามาสเตอร์มาพบฉันหากเขาต้องการซื้อสินค้า Right, that's great, although I do wonder if the guild master could afford the 50 gold per set of restorers. ใช่มันยอดเยี่ยมมากแม้ว่าฉันจะสงสัยว่า GUILDMATER สามารถจ่าย50 ทองต่อ1 ชุดของการฟื้นฟูได้หรือไม่ How much are guild masters paid anyway? กิลด์แมสเตอร์ต้องจ่ายเท่าไหร่ Anyway, I'll leave it to Lambert Sand to make the arrangements. อย่างไรก็ตามฉันจะปล่อยให้แลมเบิร์ตแซนเป็นคนจัดการ I'm sure he would charge a reasonable price for someone like the guild master. ฉันแน่ใจว่าเขาจะคิดราคาที่เหมาะสมสำหรับคนอย่าง GUILDMATER Alright, everything looks good here. เอาล่ะทุกอย่างดูดีที่นี่ I shall prepare the money now, so please wait a moment, said Lambert Sand before leaving the room. ฉันจะเตรียมเงินเดี๋ยวนี้ดังนั้นโปรดรอสักครู่แลมเบิร์ตแซนพูดก่อนจะออกจากห้องไป A short while later, he returned with a small sack. ไม่นานนักเขาก็กลับมาพร้อมกับกระสอบใบเลข Right, there we go. Please check the amount. ได้เลยไปเลยโปรด I quickly counted the money and, ฉันรีบนับเอาเงินและอากาศ there were 51 platinum coins here. ที่นี่มีเหรียญทองคำขาว51 เหรียญ Wasn't the wholesale price 33 gold for the restorer and 5 silver for the shampoo? ราคาส่ง33 โกลนั่นสำหรับครีมบำรุงและ5 ซิลเวอร์สำหรับแชมพู 150 restorer should be 4,950 gold and 150 shampoo only 75 gold. 150 รินเนอร์ควรเป็น 4950 โคนั่นและ150 แชมพู The เพียง total should 75 only be 5,025.
51 platinum coins amount to 5,100 gold coin. 51 เหรียญทองคำขาวคิดเป็น 5100 เหรียญทอง Lambert-san, I think you overpaid me by 75 gold. แลมเบิร์ตแซนฉันคิดว่าคุณจ่ายเงินให้ฉันมากเกินไป 75 โกนั่น Well, you did say that you'll sponsor the count's portion, but I feel bad taking it just like that. คุณบอกว่าคุณจะสนับสนุนส่วนการนับแต่ฉันรู้สึกแย่ที่ทำเช่นนั้น Think of the money as my token of contribution. คิดว่าเงินเป็นสัญลักษณ์แห่งการบริจาคของฉัน In fact, I should apologize for contributing so little. อันที่จริงฉันควรขอโทษที่มีส่วนร่วมน้อย No, I contributed the count's part because I wanted his backing. ไม่ฉันมีส่วนร่วมกับนับส่วนหนึ่งเพราะฉันต้องการการสนับสนุนของเขา I can't cause trouble for Lambert-san over something like that. ฉันสร้างปัญหาให้แลมเบิร์ตใส่เรื่องแบบนั้นไม่ได้ What trouble? There's no trouble at all. มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาที่ Thanks to you we're making lots of money through the soaps and shampoo. คุณทำเงินได้มากมายจากสบู่และแชมพูหรือไม่ The hair restorer would be even more invaluable, allowing ordinary merchants like us an opportunity to make connections with the aristocrats. ดอกเด็กอ่างราชจะยิ่งมีค่ามาก่อขึ้นทำให้พ่อค้าทั่วไปอย่างเรามีโอกาสติดต่อกับขุนนางได้ I should thank you for letting us have this chance instead, said Lambert with a smile. ฉันควรจะขอบคุณที่ให้เรามีโอกาสนี้แทนแลมเบิร์ตพูดด้วยรอยยิ้ม How am I to counter that? ฉันจะตอบโต้ได้อย่างไร If I can't win, I'll just have to back down gracefully. ถ้าฉันชนะไม่ได้ฉันก็ต้องถอยอย่างสง่างาม Alright, you win. I shall accept this gratefully, คุณชนะ I said as I collected the bag of ฉันควรจะฉันเก็บ platinum ต้นไม้ coin. After a little more shop talk, we said our goodbyes. หลังจากคุยเรื่องร้านกันอีกเล็กน้อยเราก็บอกลากัน Alright, I should go now. เอาล่ะฉันควรจะไปได้แล้ว Do give my regards to the count and be careful on your journey. ขอแสดงความนับถือและระมัดระวังในการเดินทางของคุณ I will. I expect I shall be ordering more ฉันจะ hair restorers in the future. ฉันคาดหวังว่าฉันจะเป็นในอนาคต I look forward to doing business with you. ฉันหวังว่าจะได้ทำธุรกิจกับคุณ We exchanged greetings one last time at the door and Lambert-san said, Are you sure you can't escort me to the เรา royal ทักทายกัน capital? เป็นครั้งสุดท้ายที่ประตูและแลมเบิร์ตแซนกล่าวว่า ฉันแน่ใจว่าคุณไม่สามารถ Well, I said awkwardly. ฉันพูดอย่างเขิน The familiars want to go dungeon diving again. ครอบครัวต้องการไปดำน้ำลึกอีกครั้ง I see, well, too bad. See you again ฉันเห็น soon. ก็แย่เหมือนกัน ดู Right, goodbye. ลาก่อน I can't tell him that going to the royal capital would be a pain. ข้าบอกเขาไม่ได้ว่าการไปเมืองหลวงจะเจ็บปวด I'd rather deal with orcs and monsters which I could sick my familiars at than smooth-talking aristocrats. ฉันอยากจะจัดการกับพวกออคอลและมอนสเตอร์ซึ่งฉันสามารถผูกมิตรกับมันได้มากกว่าคุณนางที่พูดจาไพเราะ Oi. Are we going now? Snapped ทั้ง Fair. หมด เราจะไปตอนนี้ Yes. Onwards to the Adventurers Aye. Guild. ต่อไปข้างหน้า Humph, let's go. ขึ้นไปกันเถิด
Iguchi Ren, total gold equals 86,985 coins. Mukuta's money has increased IGCHI เหรียญ again. ทองคำทั้งหมดเท่ากับ 86,985 เหรียญเราทำได้ Chapter Samphat. 341, The Guild Master is motivated. อาจารย์เก่ามีแรงบันดาลใจ As soon as I entered the Adventurers Guild, the Guild Master appeared to greet us. ทันทีที่ฉันเข้าไปในกีฬานักผจญภัยหัวหน้ากีฬาก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อทักทายพวกเรา I think he had his staff keep an eye out for our party. ฉันคิดว่าเขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลงานเลี้ยงของเรา Oh, you're here. Come on upstairs. พวกคุณอยู่ที่นี่ Wait, Mario. that's... Oi, we're going hunting after this. ให้หนูเราจะตามล่ากันหลังจากนี้ You had better make it quick. Yeah, คุณควรทำให้เร็วขึ้น hunting. Well, as you can see, I gestured towards my impatient familiars. ฉัน Willem-san can't hear what my smaller familiars were saying, but with Dora-chan zooming around his head and Sway bouncing excitedly in place, I'm sure he gets the message. วิลกับแซมไม่ได้ยินว่าเจ้าตัวเล็กของฉันพูดอะไร แต่เมื่อดอตันซูมไปรอบๆหัวของเขาและแกว่งไปแกว่งมาฉันก็กระเด้งกระดอนอย่างตื่นเต้น แน่นอนเขาได้รับข้อความ Oh ho, so you're looking to go hunting, eh? Right. พวกคุณกำลัง Straight ต้อง to การ the ไปล่าสัตว์ warehouse. และอื่นๆ ขวา I'm glad he did not try to delay us. ฉันดีใจที่เขาไม่พยายามทำให้เราล่าช้า Oh, Johan. It's our most valuable Oh, customer Johan. again. เป็นของเรามากที่สุด Oh. Brother. Your Orc Oh. General and Orc Leader have been พี่ dismantled. ชาย The meats are all ready. หัวหน้างานเตรียมเนื้อสัตว์ไว้พร้อมแล้ว Thank you, I appreciate it, I said. ขอบคุณฉันพูด Well, it's good that you pick up your meat now. I've been butchering nothing but orcs these few days. ดีที่ตอนนี้คุณเลือกเนื้อของคุณแล้วฉันไม่ได้ฆ่าอะไรเลยนอกจากขอ2-3 วันมานี้ It's like there's no end to them. มันเหมือนกับไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับพวกเขา Ah, sorry about that. ขอโทษด้วย No, we make plenty of money from orc meat, so it's good for us. ไม่เราทำเงินได้มากมายจากเนื้อดังนั้นมันจึงดีสำหรับเรา I'm just a little overworked since everyone's kind of excited about stocking up on orc meat. และความยุติธรรมก็ทำงานหนักเกินไปเล็กน้อยเนื่องจากทุกคนค่อนข้างตื่นเต้นที่จะได้เนื้อมาตุนไว้ Also, endless orcs are kind of boring. นอกจากนี้ส้มที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็น่าเบื่อเช่นกัน I see, well, hang in there Johan-san. ฉันเห็นเอาล่ะรออยู่ตรงนั้นโจฮัน แซม Anyway, the breakdown for today's purchase was as follows. รายละเอียดการซื้อวันนี้มีดังนี้ Orc meat X 2 gold each. Orc balls Or X 2 silver each. 136 regular orcs. Orc leader balls X 11 gold. ตัว Orc general balls X 12 gold. Total equals 322 gold, 2 silvers.
Old man Johann placed a sack of coins on the work table with a solid thump. ชายชราโยฮันวางถุงเหรียญไว้บนโต๊ะทำงานด้วยนิ้วหัวแม่มือที่มั่นคง Payment is in large gold coins today. Thereการชำระเงินเป็นเหรียญทองขนาดใหญ่ในวันนี้ should be 32 large gold, 2 gold and 2 silver coins inside. Please check it. ทอง2 ทองและเงิน2 เหรียญอยู่ข้างในโปรด 1, 2, 3. Yup, it all checks เศษ out. 2/3 ใช่ Right, for the subjugation reward, considering the urgency of the request, it was a little higher than usual. ในการรับรางวัลการปราบปรามเมื่อพิจารณาจากความเร่งด่วนของคำขอมันสูงกว่าปกติเล็กน้อย Here you go, 200 gold in large gold coins, please check it. เอาละ200 เหรียญทองในเหรียญทองขนาดใหญ่โปรดตรวจสอบ I checked the number of coins out of politeness and put them away in my item box. Yes, everything ฉันตรวจ checks สอบ out. จำนวนเหรียญด้วยความสุภาพและเก็บมันไว้ในกล่องไอเทมของฉัน ใช่ Johann eyed my item box for a moment before saying, "Yo, brother, did you manage to catch anything interesting?" โยฮัน HANAEV เฝ้าดูไอเทม BOX อยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตะโกนว่าระเดิดคุณจับอะไรที่น่าสนใจได้บ้าง Maybe something S-class. Ha ha ha, laughed อาจ Willem จะเป็น San. คลาสฮ่าฮ่าฮ่า Ah, well, I guess. Let's see. ฉันเดามาดูกัน I still have the gigantic mimic chameleon and Garuda that my familiars had hunted down last time. ฉันยังมีมิกยักษ์ย้ายกิ้งก่าและครุฑตัวมโหฬารที่เพื่อนฉันเคยตามล่าเมื่อครั้งที่แล้ว They don't seem edible, so I might as well sell them instead of letting them turn into fertilizer inside my item box. มันดูกินไม่ได้ดังนั้นฉันอาจจะขายมันแทนที่จะปล่อยให้มันกลายเป็นปุ๋ยในกล่องไอเทมของฉัน The monsters you bring me are always interesting, but if you keep bringing out astounding things like Orthros and Chimera, our little guild will have trouble processing the 5. สัตว์ประหลาดที่คุณนำมาให้ฉันนั้นน่าสนใจเสมอแต่ถ้าคุณนำสิ่งที่น่าประหลาดใจเช่นออนโทรสและกล้องออกมาเรื่อยๆกีฬาเล็กๆของเราจะมีปัญหาในการประมวลผล 5. What is that? นั่นคืออะไร Oh, according to Fair, this is gigantic mimic chameleon. โอ้จากข้อมูลของแต่นี่คือกิ้งก่าจำลองขนาดมหึมา A gigantic dash. เส้นประขนาดมหึมา And, this one. Garuda. คนนี้ Makuta-san, said Willem-san a little faintly, what's with all these S-class monsters? MUKUTA แซนวิลเลียมแซนพูดเบาๆเล็กน้อยสัตว์ประหลาดระดับเฟสทั้งหมดเหล่านี้คืออะไร A Garuda, and a mimic chameleon. ครุฑและกิ้งก่าเลียนแบบ This is the first time I see the real deal. นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นของจริง Brother, I've been seeing all kinds of monsters I've only read about in books ever since I met you. Ha ha ha. พี่ชายฉันเคยเห็นสัตว์ประหลาดทุกชนิดที่ฉันเคยอ่านเจอแต่ในหนังสือตั้งแต่ฉันพบคุณ555 Johann San was laughing in an odd voice. โยฮันแซนหัวเราะด้วยเสียงแปลก Aren't you the one who told me to show you rare monsters? ๆคุณเป็นคนบอกให้ฉันโชว์สัตว์ประหลาดหายากไม่ใช่เหรอ And Guild Master, you told me to show you some S-class monsters. Haha. กิลด์มาสเตอร์คุณบอกให้ฉันแสดงมอนสเตอร์คลาสให้ดู Ho. Anyway, about the trade. โอ้ Ah, I'm sorry, Tingnan but it's tayo. impossible. โอ้ I knew it. ฉันรู้แล้ว
Well, we might be able to take the gigantic mimic chameleon off your hands one day, but we just spent our budget on the chimera, it's too bad. เราอาจจะสามารถถอดกิ้งก่าจำลองขนาดมหึมาออกจากมือคุณในวันหนึ่งแต่เราเพิ่งใช้งบประมาณไปกับกล้องมันแย่เกินไป Yeah. Johan-san was also looking at the ใช่ monsters with some regret. โยฮอนแซนก็เสียใจเช่นกัน Well, I shall see you off now. ฉันจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้ If you happen to pick up anything less extraordinary, do drop by again. หากคุณบังเอิญได้รับสิ่งที่พิเศษน้อยกว่านี้แวะมาอีกครั้ง Alright, I said. เอาล่ะฉันพูด Yes. Where do you think I can sell something like a Garuda? คุณคิดว่าฉันจะขายอะไรเช่นครุฑได้ที่ไหน Possibly the royal capital or at least one of the dungeon cities. อาจเป็นเมืองหลวงหรืออย่างน้อยหนึ่งในเมืองดันเจิน I see, I guess the Garuda would be sitting in the item box for a little while longer. ฉันเดาว่าครุฑคงจะนั่งอยู่ในกล่องไอเทมนานขึ้นอีกหน่อย I looked around and sidled closer to the guild master, ahem, speaking of which, about that thing. I flashed a look ฉัน upwards. มองไปรอบบและเข้าไปใกล้ GUINDMATER หมอพูดถึงสิ่งนั้นเกี่ยวกับสิ่งนั้น The guild master subconsciously ran his fingers through his luxurious brown hair. Oh. ฉันกระพริบหัวหน้ากีฬาใช้นิ้วลูบผมสีน้ำตาลหรูหราโดยไม่รู้ตัว We have instruction not to sell without the count's introduction, aside from you that is. ห้ามขายโดยไม่มีการแนะนำการนับนอกเหนือจากคุณนั่นคือ You have a special privilege, but the price is. คุณมีสิทธิพิเศษแต่ราคา I whispered the amount, hoping not to scare him. ฉันกระซิบจำนวนเงินโดยหวังว่าจะไม่ทำให้เขาตกใจ I see. 50 gold is pricey, but I ฉันเห็น guess for this kind of effect it's worth it. 50 ทองมีผลมันคุ้มค่า Well, I shall have to work hard on my days off. ฉันจะต้องทำงานหนักในวันหยุดของฉัน Well, I'm glad that he doesn't think 50 gold was too much, which means Lambert-san was right. ฉันดีใจที่เขาไม่คิดว่า50โกนั่นมากเกินไปซึ่งหมายความว่าแลมเบิร์ตแซนพูดถูก I really should trust my merchant friend's judgment. ฉันควรจะเชื่อการตัดสินใจของเพื่อนที่เป็นพ่อค้าของฉันจริง However, on your days off, ๆ อย่างไรก็ตาม ในวันหยุดของคุณ yup, the guild master clenched his fist and slapped his very firm biceps. ใช่หัวหน้ากีฬากำปั้นและตบลูกหนูของเขาอย่างแรง Even guild masters have to go to the field when there aren't enough high-ranking adventurers around. แม้แต่หัวหน้ากีฬายังต้องลงสนามเมื่อไม่มีการผจญภัยระดับสูงมากพอ I was an A ranker myself, you know. ฉันอยู่ในความเครียดแค้นตัวเองคุณรู้ไหม Sometimes, when the guild needs a little more money, I'd go and hunt down something big for cash. บางครั้งเมื่อกิลด์ต้องการเงินเพิ่มอีกนิดฉันก็จะออกไปล่างเงินก้อนโตๆใช่ไหม Well, Willem-san is looking very positive about his ability to make money even after I told him about the price of the divine medicine, so I guess it's all right. วิลเลียมซานมองในแง่บวกมากเกี่ยวกับความสามารถของเขาในการหาเงินแม้ว่าฉันจะบอกเขาเรื่องราคาของโอสถศักดิ์สิทธิ์ก็ตามเลยเดาเอาละกัน Ahem, I should get going soon. แฮมอฉันควรจะไปเร็วๆนี้ Fair and my other familiars are going stir crazy from the lack of exercise. แต่และคนคุ้นเคยคนอื่นๆของฉันกำลังคลั่งไคล้เพราะขาดการออกกำลังกาย Oh, that's right. โอ้ถูกต้อง Well, good luck on your hunt. And be careful, although I guess that last bit is a little unnecessary for your party. Haha. และระหว่างปาร์ตี้ของคุณ I left the Adventurers Guild amidst cries of
Slow. กีฬานักผจญภัยท่ามกลางเสียงร้องของ Sorry. Didn't I tell you to hurry up just now? Yes, เมื่อกี้ฉันบอกให้รี you บไป did. ไม่ใช่เหรอ Sway's sleeping, look. She waited so นอนหลับ long ตา that she fell asleep. เธอนอนหลับ Yes, sorry about that. ใช่ขอโทษด้วยเรื่องนั้น Humph, whatever, just get on. อะไรก็ได้เพียงแค่ได้รับไหน Alright. เอาล่ะ I climbed aboard the Fair Express and we sped off for the gate. ฉันปีนขึ้นไปบนแฟร์เอ็กเพรสและเรารีบไปที่ประตู Total gold equals 87,509. It went up again. ทองรวมเท่ากับ 87,509 มันก็ขึ้น